بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzaz samiin keram, onorar muúntu uggwá moudu loi házir óiyi, moudu óilde beci boro. Mulhed kafer zetará asé, tarar torfóttu sual gorá giyé. Toi mulhed háre hoó? Mulhed hoó de óitará, zetará Khalek no mane, zetará sristikorta no mane, banoiya uggwá asé yián no mane, ítarare hoó de mulhed. Hé, óile ítarar nam óilde mulhed kafer, zindik hoó za. Toi ar hodún kafer asé de, kafer muchrek, zetará Khalek mane, banoiya uggwá mane, sristikorta mane, kintu fore cirik gore. Zeén niki Mokkar kafer ól, e zamanar Hindu ól, Mok ól, e dóronor kafer ól zetará asé, ítarare hoó de kafer muchrek. Amma óitará óilde cúde kafer. Ítará honó ebadot sebadot no gore. Toi ítarar nam óilde mulhed kafer. Toi mulhed kaferor torfóttu sual óiye de, hoó de tuáñrar Kuranor mazé hoó de, إن الله على كل شيء قدير. Tuáñra hoó de niki Allah hoó de íba hár jinícoré gorí faronor uore cókti raké. Hár jinícoré banai faronor uore, héilla gorí faronor uore cókti raké. Toi ehón hotá óiye de, ítarar hotá óilde, héntoile tuáñrar Allaré aró uggwá Allah banaito hoó. Tuáñrar Allaré aró uggwá Allah banaito hoó héntoile. Toi no faredde óile sóiyi no. Tuáñrar Allaye ziyán hoiyé, hár jinícor uore kader buli, yían sóiyi no. Toi sóiyi no óile misá. Toi misá uggwáre giyé tuáñra Allah mainta. Hotá óiye de endilla. Hétarar moksód óiye de din Islamor mazé tockik goron, cóndo dháli don, yián búl de, búl dóri don, búl dóri baade ki hoón, tuáñra añárar dóil mulhed ói zagói, Allah ar no mainno, Khalek nái. وما يهلكنا إلا الدهر. Añáráre zibon der, órin zar zargá tete ódde mori zargói, boc faiyóre, zamanar harone, en hoó. Endilla mulhed ókkole aró beci beci sual gore, kafer ine. Eçé arekkán sual óiye de, hoó de Allah hár jinícor uore kader ódde óile, hoó de Allaye héen óile, هل يستطيع أن الله أن يكذب؟ Hoó de Allaye héen tóile misá hotá hoi fare né? Toi honíkiye hoi fare héen hoódde óile, te tuáñra tuáñrar Allah misá íbaré mainta kiyá? Te héen tóile íbaye 30 fara Kuran nazil goijjé de misá. Hé, ar no fare héen hoódde óile tuáñra ayat íbar ki juab diba? Toi en hoiyóre e mulhed kafer ókkole eckal íba goijjé. Toi eckal íbar juab, eckal íbar juab buzite añára age diyan jinis buzi. Eckal íbar juab mulhed kafer ókkolore monteki din Maturidi Muzafor, monteki foriyar Maturidi Muzafor manúic asé, ine Acairi ókkole yó diyé, hétarar diyar mazé beci zobordos golot óiye. Ahl Sunna wal Jamaator ulama ókkolor torfóttun diya giyé, hétarar íba 100% sóiyi óiye. Te añí onoráre Ahl Sunna wal Jamaator aimma ókkolor torfóttu, ulama ókkolor torfóttu zibá juab diyé, íba loi házir óiyi. Toi ei juab híbat zaibar age añáráttu arekkán jinis buza foribó. Yían óilde ki, mumkin adde mustahil. Ekkán jinis mumkin ówa, arekkán jinis mustahil ówa. Toi Kuranor mazé zibá ayator mazé aiccé, "إن الله على كل شيء قدير", cai háre hoó, hían buza. Awwalan cai hoó de hár uwa jinisore ziíne zomanar honó saidor mazé zai wujud faiyé. Wujud faiyóre moujud ói giyói jinis yián, kayen ói giyói. Masalan, Adom alaihissalam ek zomanar mazé íba wujud faiyé, endilla íba cai ói giyói. Allah taala, hal ata alal insani hinun minad dahri shay'an, lam yakun shay'an mazkura. Insanottú en ekkán zomana guzoijjé, ze zomanar mazé íba caiye mozkur no accíl. Te abar Allaye srishti goijjé, íbare banaiye, banaiyére caiye mozkur ói giyói. Te entóre Adom alaihissalam, héne Adom alaihissalam ek somoi caiye mozkur no accíl, cai no accíl. Añí ek somoi cai no accílam. Ze somoi mazé Allah srishti no gore, no bana. Hal ata alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an mazkura. Banaiyar wujud faiyar caiye mozkur óiye. Hén, tóile wujud faile híyanore hoó de cai. Moujud ódde híyanore hoó de cai. Hono zomanar mazé moujud fa za foribo. Híyanore cai. Toi ziyán moujud fa za, híyanore hoó de mumkinat. Toi ziyánor moujud, ziyán wujud ói fare, híyanore mumkin buli hoó, mumkinat buli hoó, hínore cai buli hoó. Ar ziyánor wujud ói no fare, on nan mustahil, on nan mumtane, híyanore cai hoó no za. Híyanore cai hoó no za. Kiyólla? Cai kiyá hoó no za de, híyan wujud fa no za de. Wujud ói no fare de. Toi cai hoite wujud ói fela fore. Otóba wujud óibar emkan yá raká fore. Aqlan wa shar'an. Aqlan wa shar'an híyan wujud ói faranor mumkin táka fore. Toi mumkin no táke dóile híyanore hoó de mustahil. Hén tóile diyan istilah. Ekkán óilde mumkin ói fara, ar ekkán óilde mumkin ói no fara, mustahil uwa. Toi mustahil jinisor hono wujud nai. Wujud nai yó, no óibo yó. On nan muhal. Halas. Hén tóile híyanore cai hoó no za. Ehón ze tuáñra yián buijjí hotá, cai hare hoó yián buijjí, ar mumkin hare hoó, mustahil hare hoó, yián buijjí, en tóile juwab mazé aiyé añára. Mulhed kafer ókkole ziyán sual goijjé, Allaye ar uggwá Allah banai fare né? Juwab óilde hotá yián mustahil. Kene mustahil? Ekkán jinisore zodi se ar uggwá Allah banai dile Allaye, te Allah híbaye ar uggwá Allah, Allaye zodi ar uggwá Allah bana, yani Khaleke ar uggwá Khalek banaiye hé mani. To Khalek híba banar fuare fuare ki ói giyói? Mokluk ói giyói. Kiyá, kintu tokhlik fa giyé de Allar torfóttu. Toi ekkán jinis amottu híba bóle Khalek. Toi hotá óilde ekkán jinis Khalek ó boni no fare, mokluk ó boni no fare. Ijtima un no ki zani. Khalek hoó de íbare honikkattú tokhlik no gore de uwa foribo. Toi híbare óiye Allaye tokhlik goijjé de óile, toi íba de ar Khalek no tákil, mokluk ói giyói. Toi íba zodi mokluk ói dóile, amottu íba nize Khalek hoó de óile, Khalek hoó de zibáye bedun misil jinis toiyar gorí fare. Hé, kun hoile foyokun ói zagói. Te kun hoile foyokun óde híbare honikkattú tokhlik no diya fore. Allah taala lam yalid wa lam yulad. Khalek hoó de íba honikkattú srishti no gore de uwa foribo. Allahus samad, íba honikkar muhtaj no de uwa foribo. Toi en óile Khalek hoó de híbar hañsé tokhlik hoó de yián ijtima ói no fare. Héndilla Khalek loi, tokhlik loi, fi zatin wahid ijtima ónan muhal. Híba Khalek ó, híbare ar zone srishti diye, híba zat yián mokluk ó. Híbar zat yián Khalek ó, híbar zat yián mokluk ó. Hén honodin ói no fare. Yián hoó de ijtimaye naqidain. Ijtimau ziddain. Te ijtimau ziddain aqlan muhal wa shar'an muhal. Hétolla muhal jinisor wujud nai. Te ze jinisor wujud nai, híyan innallaha ala kulli shay'in mazé no gole. Ala kulli shay'in qadir hoó de shay'in mazé no gole. Te no gole de óile, te Allaye ar uggwá Allah banai fare né, hén hoón nan golot, sual golot. Kiyá muhal sual goijjé de tolla. Muhal hoó de yián wujud nai. Hétolla mulhed kafer ókkole ziyán niki Allaye ar uggwá Allah banai fare né hoiye, yián asé de mustahilor sual, Toi kiyá banai faijjé hoódde óile, zibáre banaiyé híba في آن واحد, híba hálek ó bonon abar, híba amotto mohluk ó bonon, yián اجتماع النقيضين. Yián honódin ói no fare. Yián اجتماع النقيضين محال, yián mustahil. Toi mustahilor wujud nai, wujud no tákte óile إن الله على كل شيء قدير or mazé شيء or bútore yián no aiyé. Dui nombor, arekkán hotá óilde tasalsul lazim. Keén hoilé tasalsul lazim aiyóne عقلا محال, عقلا مستحيل, عقلا محرم jinis yián. Kiyá yián nehayat no foóñse de. Hóde ibáye hóde ubáre Allah banaiyé, Hálek banaiyé. Toi héen tóile híbare hone toklik diyé, híbare hone toklik diyé, toi de zatot tákibo. Ekkán jinisor nehayat no foóñsi zatot tákon. Híbare hone sristi goijjé, híbare hone sristi goijjé, híbare hone banaiyé, híbare hone banaiyé, éilla zatot tákon. Yián عقلا مستحيل. Kiyá tasalsul lazim aiccé de tolla, yián haram. Akol tiyai ibár zaga no far. Hétolla kafer ze sual goijjé, hétar hoó zaibo de tui folle naki akol thík asé? Akol thík asé de óile ere tasalsul lazim aiccé de no dehór. Tasalsul lazim aiyóne nan عقلا محال, مستحيل. Te hétolla sual yián golot. Giyói. Hér fore aiyí dui nombor or mazé. Misá hotá hoi fare né? Hóde إن الله على كل شيء قدير. Te شيء or bútore hóde misá hotá yián asé, hóde te ahen dóile Allah misá hotá hoi fare né? Te Allah misá hotá hoi faijjé hóde dóile te yián na. Te Allah tar hende Kuran mis ói zaibo. Kuran mis ói zaibo. Otoso Allah hóde Kuran or mazé ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kitab or mazé hono sonde nai. Hono bul nai, hono sonde nai. Te ettór mazé Allah misá hotá hoibar hóde dóile, te bul golibar emkan asé Allattún. Te misá hotá hoibar emkan asé. Otoso Allah hóde, ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. Allattú asdaq hadis hoiya ar hon asé? Te juab óilde, Allar zator mazé kedibor emkan hóde yián mustahil. Mustahil. Yián kiyólla hoilé, Allattú zedún niki sefat asé, sefate kamal. Allah subhanahu formar, ولله المثل الأعلى، أي صفات الكمال. Allattú zedún sefat asé, sefate kamal. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Allattú asmae husna asé, zedún sefat asé, sefat inan beggún kamalor sáte. Toi honíkka zodi cé ehón hoó, toi héndilla kizib ziín hoór, kizib zati ziín asé, iín óilde sefate kamalor bifokké, nokir. Sifote nuks asé iínor mazé. Toi honíkka zodi cé ehón hoó, Allattú sifotul kamal zeén asé, sifotul nuks tákon emkan asé, eén hoódde óile, yián akole loó né? Noloó. Akole no mustahil. Córan to muharram. Córan to muharram. Allar torof kizibor nisbot gora. Kufiri. Ze niki Allar torof kufirir nisbot goijjé, íte kafer. Amma akalan, Allar torof nisbot gora zaibo né? Allar hañsé yián ijtima ónor mumkin asé héen hoó zaibo né? Juab óilde no zaibo. Kiyá? Allar zator mazé zedún sefat asé, sefat beggún sefate kamal. Héen tóile kedib hoódde yián, íba ene tazammun goré de, yiáne camil goré de sefatul nuksore. Héen tóile yián mumkin asé hon mani honódin ijtima ói faribó. Toi ijtima ói faijjé en hoódde óile, héen tóile ijtima un nokizain lazim aiyér. Ijtima ud diddain lazim aiyér. Ijtima ud diddain akalan muhal. Yián kaferottún mani loó foribó. Toi Allar hañsé héen óile kedibor mumkin asé héen hoón foijjonto akalan muhal. Toi muhal hoódde yiánor wujud nái. Toi ziyánor wujud nái yián cáiyor mazé no gole. Héen tóile إن الله على كل شيء قدير hoódde cái hoódde yiánor mazé Allattú kedibor mumkin asé hoódde yiánor wujud udda nái. Toi wujud nái, tar dóile yián cáiyot no gole. Toi cáiyot no gole dóile yián loi aiyóre Allaye misá hotá hoóar mumkin asé né, en hoi sual gora no zaibo. Sual goijjé dile, ítattú akol nái, íta fool. Kiyá ite ijtimaun nakizainor wujud sádde. Ijtimaun nakizainor wujud nai. Ayyuhas sufaha. Te kúlasa hotá óilde, ze sual niki mulhed kaferor torfóttu gorá giyé, Allaye ar uggúa Allah banai fare né, sual golot. Kiyá ite mustahilor wujud asé hoito sádde. To mustahilor wujud asé, hono akol mone no hoó. Híyan aqlan muhal, shar'an muhal. Héndilla honíkka Allattú kézibor. Hénte tuáñrar Allaye misá hotá hoónor kader né? Hén hoón, juab óilde sual golot. Kiyá? Tui mustahilor wujud asé hén hoito sádde. Allattú kézibor emkan asé yían hoón mani mustahilor wujud manon. To mustahilor wujud nai. To wujud no tákle yían cáyot no gole, cáyot no gole de óile tui cáyot golaiyóre sual goitto sádde óile tor sual golot. Tetolla mulhed kafer ókkole e ayat íba loi ze niki, "Innallaha ala kulli shay'in qadir" ayat íba loi eckal gore, Islamore, Islamor mazé tockik goríbolla, cóndo golai dibolla, musolman ókkolore Islamottú dure goríbolla, kafer banai felibolla, toi étara sual golot. Kiyá étara mustahilor wujud manaito sádde, étolla. Sual golot yián. Aqlan shar'an mamnu. Aqlan shar'an golot yián. Shar'an golot, aqlan golot. Hétolla golot sual gora no za. Amma zetará monteki ól asé, miskin ól, Islamottú dure giyói, montek folsofa fori, hétara hoóde, yumkin Allahu an yakzib walakin la yakzib. Hoóde Allaye hoóde misá hotá hoónor kader ni, hoóde no hoóde. Suddi jahel ól. Ijtimaun nakizain no dehór ere, ijtimaun nakizain mustahil no. Te kiyólla hoiyóde? Montek fori bóle kaferore juab dedde. Montek fori tui kafer óiyodde. Kaferore juab dedde no. Kiyólla? Mumkin hoón mani tui híyan mustahil no manos. Mustahil no manos mani tui ijtimaun nakizainore tui sabit goijjos. Ijtimaun nakizain aqlan wa shar'an mumtana, mustahil. Tui montek fori mustahilore mumkin banaiyos. Jahel. Tarfore tui Allar hañsé asé de kezibor emkaniyotore ekrar goijjos. Tui kezibor emkaniyotore ekrar goijjos mani, zibattu mumkin asé, honodin yián emkan táke yián mumkin ói zaibo. Tui mumkin ói mani tui honodin Allare misá en hoiyot diri. Te en hoódde óile kafer ziti giyói ri. Kafer hoódde en yián hoito saidde ri, tuáñrar Allaye misá hotá hoibar emkan asé mani honodin hoi felibo. Hoi felibo ar mana ki abar misá gore. En hoidde ri hoódde en hoibo. Te guri gari montek fori manúic musolman óiye de no, montek fori kafer óiye de. Te ódode kafere, mulhed kafer ókkole ziyán saiyé, emkani asé hoó baibolla, híyan asé hoó baiyore, céce zaiyore ki hoibo, emkani tar dóliba honodin gori felibo, te gori fele dóliba haram, harap, harap hale, en hoibo. Te en hoiyore tore kafer banaibo. Te híyanor maze monteki ókkole suzuk diye. Hoóde, Allah yastati an yakzib, walakin la yakzib. Itarar juab bóle. Kiyá inottú fonná nai asóle Kuran hádisor. Te montek fori manúic gumra óiye. Abu Hanifa rahmatullah alaihir koul. Hoóde añí hoóde montek fori saiyí, montekor kitab ól fori saiyí. Fakharajtu musri'a. Hoóde toratori bair ói giyí kiyólla? Hoóde naf'uhu qalil wa dararuhu kabir. Hoóde nicát dóil hodin. Nicát mane niki lab kom, hóti boro. Hoóde héndilla hoóde. Te lab kom hóti boro óile ki? Yián kobira guná eri. Yián háram eri. Te ami hísabe, toi, yasalunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Te hétolla háram ói giyói nicá. Hétolla Imam Shafi rahmatullah alaihi elme montek folsofa fore dinore dherla dito hoiye itarare. Toba no gore dile haçi felto hoiye. Wal iyazu billah. Hétolla monteki ókkole ziyán niki hoó, yumkin an yakzib walakin la yakzib, yián kalam kufiri, óde óde. Hétolla illa juab no dibo musolmane. Musolmane la ziyán juab hoiye, musolmane juab yián dibo. Allah mustahil, Allah ye misá hotá hoó hoddé yián. Yián minal mustahilat. Te mustahilat hoddé yián cai no, cai no dóile yián ala kulli shay'in qadirot goille hoiyóre sual goron nan golot. Ala kulli hal, Eddúr óilde touzihátor céc. Allah subhánahu musolmanor buzíyore nizor Islamor tákibolla toufik douk. Amin. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.